Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة والدعوة ويسر، وجعل لهم يوم عيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك العظيم الأكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الشافع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, jamaah Idul Fitri tahun 1444 Hijriah. Pertama-tama, pada laoni mai naripatarakka tanra asukkuruketta, enrengnge tauta lao ri Puang Sewwae, naripakkedde'i sininna passuroanna, enrengnge riyaggangkaullengengngi niniriwi sininna anu nappesangkangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan penuh keyakinan di dalam hati bahwa tidak ada keberuntungan yang lebih besar melebihi ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan begitu pun sebaliknya, hadirin, tidak ada bahaya yang lebih besar bagi seorang hamba, bagi seorang manusia, maddiaseki adorakangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo tenriallupai massalawa, enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diutus di atas permukaan bumi ini sebagai rahmatan lil alamin, sebagai pammase lao ri sininna alangnge, nasaba makkacue ri Nabitta mancajiwi saba nassabari weddikki salama ri lebo'na iya lino cinampe'e, kuetofaro matti ri wanua ahera, wanua wannennungengnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Mappammula denre wennie lettu iyewe ele'e, kita senantiasa bertakbir, engkaki mattasebbe, mappoji-poji enrengnge mattahalele. Sebagai tanra ri rennutta, kuetofaro tanra asukkuruketta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala atas kemenangan yang kita peroleh pada hari ini, rimunri purana ripasilennereng pakkasiwiang puasae enrengnge sege egana pakkasiwiang ri lalenna uleng Ramalang kurang lebbi siuleng ettana. Mamuare haro sininna pappedecetta, khususnya di dalam bulan suci Ramadan, engkai koritu natarima lempu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nennia sininna atassalatta, sininna dosa-dosata, engkai koritu naddampengi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba barakka'na uleng Ramalang, nasaba barakka'na puasa Ramalangnge. Pada toha engkae pura najjancingeng ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri makkadana, "Man shoma Ramadana," nigi-nigi mappuasa Ramalang, "imanan wahtisaba," nasaba teppe, wahtisaba nennia maddennuangngi appala pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "ghufira lahu ma taqaddama min dzambih," maka riaddampengi, pura riaddampengiwi sininna dosa-dosana mappurallaloe. Hadirin yang riamasei ri Puang Allahu Ta'ala, sehingga kita berharap dengan berakhirnya bulan suci Ramadan kemarin, iyaro dosa-dosata engkani kuritu pura naddampengi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga pada hari ini, kharajna min Ramadan, kita keluar dari bulan suci Ramadan, kayaumi waladatna ummahatuna, pappada-pada esso wettu rijajiatta pole ri babuana indo'ta, mapaccing, de'gaga dosana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Iyaro uleng Ramalangnge riebara'i seddie sikola atau diibaratkan sebuah madrasah yang di dalamnya banyak sekali pelajaran yang dapat kita petik. Di antaranya yaitu kurang lebih 14 jang selama kurang lebih 30 hari, mappammula mompona fajjerengnge lettu gangka muttamana yarega gangka labuna essoe, anu iya engkae hallala appongenna, naiyakia riharangengngi ri essona uleng Ramalang. Pada-padanna anrewe nennia enungnge, appongenna iyanaritu hallala, atau seperti melakukan hubungan suami istri yang semula itu adalah halal atau sesuatu yang dimubahkan, akan tetapi iharangeng manengngi ri essona Ramalang. Pakkutanana, agaro melo icapai pole ri iyewe sikola Ramalangnge? Apa yang ingin kita raih daripada madrasah puasa Ramadan ini? Pappebalinna iyanaritu ripallawangenna kita ingin mencapai yang namanya derajat takwa, seddi derajat malebbi ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada toha engkae pura narampe ale malebbina, narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna wawang mateppe'e, "kutiba alaikumus siyam," pura riwajikeng masse ri iko tu mennang puasae, "kama kutiba alal ladzina min qablikum," pada toha pura riwajikenna masse ri umma majjelongekko. Nah, apa yang ingin kita capai daripada puasa ini? "La'allakum tattaqun," sarekkoammengngi pada engkau tu mennang metau. Gangkanna makkeda anre gurutta, sesanna to panritata, saisa tanra ritarimana pakkasiwiang puasana seddi ata ri lalenna Puang Allahu, ri lalenna uleng Ramalang, iyanaritu tattambana tauna ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri munri labe'nana uleng Ramalang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Labe'niro uleng Ramalang temmappermisi, nalao temmassimang, nakkedde pada engkaki, engka salaiki. Uleng Ramalang yang merupakan sayyidus syuhur, pangulunna iya manenna ulengnge, iya engkae ri lalenna tampu siaga egana pallebbireng. Saisa pallebbirenna uleng Ramalang, iyanaritu ri lalenna nonroi Puang Allah Ta'ala palliccung-liccungngi, palleppi-leppiwi amala fappedecenna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada toha narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng haddese'na, makkedai Nabitta, "Man taqarraba fihi bi khaslah," barang siapa yang mendekatkan diri di dalam bulan suci Ramadan dengan melakukan satu ibadah sunnah, "kana kaman adda faridatan fima siwah," maka fappada-fadai to engkeppa fole seddi fakkasiwiang parellu ri lainnae uleng Ramalang. Makkedai rumusna anre gurutta, iyaro riasengnge fakkasiwiang sunna namo maraga kanja'na, namo maraga egana, de' nulle pappadai lebbina, yarega de' nulle cau'i lebbina riasengnge ibadah farellu yarega ibadah wajib. Naiyakia terkhusus di dalam bulan suci Ramadan kemarin, iyaro pakkasiwiang sunnata, iya engkae ripakkedde, nafakkiappalangngi Puang Allah Ta'ala, fappada-fadai appalanna fakkasiwiang waji'e ri lainnae uleng Ramalang. Lalu bagaimana dengan statusnya ibadah fardu yang kita lakukan di dalam bulan suci Ramadan? Makkeda toi ale malebbina Nabitta, "Wa man adda faridatan fihi," nanigi-nigi to pakkedde seddi wajib, seddi farellu ri lalenna uleng Ramalang, "kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwah," fappada-fadai to engkeppa fole 70 farellu ri lainnae uleng Ramalang. Jaji seddimi wajib ipapole ri lalenna Ramalang, naiyakia nafakkiappalangngi Puang Allah Ta'ala fappada-pada to engkae mappegau 70 farellu ri lainnae uleng Ramalang. Itulah salah satu di antara kemuliaan bulan suci Ramadan. Kemudian ri lalenna uleng Ramalang narampe toi ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu engkana riaseng malam Al-Qadar atau malam Lailatul Qadar. Wenni iya engkae nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang, iya engkae nigi-nigi to pegau deceng, pakkedde deceng ri lalenna iyaro wennie, maka angke'na pappedecenna iya engkae napakkedde ri lalenna iyaro wennie, itu lebih baik daripada melakukan ibadah yang sama lebih daripada 1000 bulan. Na iyatonaro saisa passabarenna nato malebbi idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ribandingkangngi umma-umma maddioloe. Narekko to melo mabbicara umuru, narekko melo ibandingkan umurutta sibawa umma'na pangulutta Nabi Nuh alaihi salam, iyaro umma'na pangulutta Nabi Nuh alaihi salam umurnya sampai kurang lebih 1000 tahun. Umma'na pangulutta Nabi Musa makkoto malampe to umuru'na. Kurang lebbi 500, 600 to lampena umuru'na. Makkomanaro umma-umma maddioloe, malampe maneng umuru'na. Kemudian dari segi ibadah, de gaga addafire-dafiretta idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko melo'i rita pakkita mata. Nekke makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulul jannatal umam." De nawedding tama suruga umma-umma maddioloe. De nawedding tama suruga umma'na Nabi Nuh yang umurnya lebih 1000 tahun. De nawedding tama suruga umma'na Nabi Musa yang umurnya kurang lebih 500 sampai 600 tahun. Dan umat-umat yang terdahulu, hatta tadkhulaha ummati, gangka tamana suruga ummakku naseng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga passabarenna sining tomatoa malebbi engkae hadir? Di antara penyebabnya, nasaba engkangetta nawereng Puang Allah Ta'ala uleng Ramalang, nasaba engkangetta nawereng Puang Allah Ta'ala wenninna Al-Qadar yang diletakkan di dalam bulan suci Ramadan, sehingga makkedai to panritata, wekka 10 mokki bawang napasiruntu Puang Allah Ta'ala, nawereng kesempatan Puang Allah Ta'ala beribadah, melakukan kebaikan di malam Lailatul Qadar, wekka 10 mokki bawang, maka engkana appala fakkasiwiang yappunnai yang lebih baik daripada ibadah selama 860 tahun, bahkan lebih topa pole ri iyaro. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Iyatona essoe, esso assiamase-masetta idi umma sellengnge. Jaji nesseriki silorongeng paimeng, natopada siaddampeng-dampengeng siaji selletta, pada-padanna idi massilise bola, idi mabbali bola, massikampong, khususnya idi anak-anak lao ri dua to pajajiatta. Nasaba makkeda anre gurutta iyewe essoewe, tenri sappa anak-anak madorakai lao ri dua to pajajianna. Sining silessureng malebbi'ke iya engkae hadere, narampe to fanritae ri tujunna appedecengnge lao ri dua to pajajiatta. Makkeda anre gurutta, ittafaqal ulama, telah bersepakat para ulama, nassamaturusi to panritata, ala anna birral walidain, majeppu appedecengnge lao ri dua to pajajiangnge, fardun, itu hukumnya adalah wajib. Jaji upakkolingngi paimeng, nassamaturusi anre gurutta, makkeda majeppunna iyaro appedecengnge atau berbakti kepada kedua orang tua, itu hukumnya adalah wajib, wajib hukumna ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Wa ala anna uquqahuma, nennia nassamaturusi to anre gurutta majeppu adorakangnge lao ri iya dua, minal kabairi, merupakan dosa di antara dosa-dosa besar. Narimakkuannanaro, pada akkalitutu laloki lao ri yasengnge tau matua. Aja laloki nengka loloi atinna iya dua, padami engkana nasaba pangkauketta na iyarega nawerekkadatta. Nasaba makkeda anre gurutta, namuni mabolong alinrota, nennia makkaddaro uttuta nataro sempajang, marakko tigoro'ta nataro puasa, cappu sammetta, cappu suarata nataro baca akorang, mallelisuki menre ri tana marajae, tattale sumbangatta ri masiji'e, ri sikola agamae, ri pante asuhangnge, naiyakia narekko madorakaki lao ri dua to pajajiatta, aja namakkeda meloki tama suruga, Aja'na makkeda meloki tama suruga, namu baunna suruga tennulle to memmoi to engkae simata madoraka lao ri duae to pajajianna. Hadirin jamaah Idul Fitri rahimakumullah, dan berbakti kepada kedua orang tua itu bukan hanya sekedar basa-basi. Jadi mappedecengki lao ri duae to pajajiatta itu bukan hanya sekedar basa-basi. Mappedecengki lao ri tomatoatta bukan karena kita ingin dilihat oleh mereka. Barang siapa yang berbakti kepada kedua orang tuanya hanya karena ingin memperlihatkan kepada kedua orang tuanya baktinya tersebut, maka seiring dengan hilangnya penglihatan orang tuanya, maka hilang pulalah baktinya kepada orang tuanya tersebut. Barang siapa yang berbakti kepada kedua orang tuanya, nasaba malolo mufi tomatoanna, iyami nappedeceng tomatoanna nasaba magala mufi, engka mufa wedding iharapkan, engka mufa naddennuangi, maka orang yang berbakti seperti itu seiring aganna senna mancaji macuana na tomatoanna, maka lennye toni pappedecenna. Mappedecengki lao ri duae to pajajiatta bukan karena kita mengharapkan warisan. Narekko mappedecengki lao ri duae to pajajiatta na karena manami yakkattai, maka seiring berhilangnya warisan tersebut, maka hilang pulalah bakti kita kepada orang tua kita. Bahkan naseng to panritata, mappedecengki lao ri duae to pajajiatta bukan karena orang tua kita masih hidup. Barang siapa yang berbakti kepada kedua orang tuanya hanya karena orang tuanya masih hidup, maka seiring wafatnya orang tuanya, maka hilang pulalah baktinya kepada kedua orang tuanya tersebut. Akan tetapi, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berbakti kepada kedua orang tua kita, engkaki mappedeceng matturu lao ri duae to pajajiatta na karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba naparentakki Puang Allah Ta'ala idi anana'e untuk simata mappedeceng lao ri duae to pajajiatta. Maka orang yang berbakti kepada kedua orang tuanya karena Allah, padami engkana malolo tomatoanna iyare'ga namacua, padami engkana tuo mufi tomatoanna iyare'ga namateni, dia senantiasa berbakti kepada kedua orang tuanya. Nasaba magai? Matturu'i lao ri duae to pajajianna na karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nakkattai. Narimakkuannanaro appedecengki lao ri duae to pajajiatta. Iyaro idi engkane mallinrunni tomatoatta, lelani ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kita tunjukkan bakti kita kepada mereka. Aja yallupai mello doangngi tomatoatta, minimal ri tungke-tungke purata massempajang lima wettu. Rielloi ri Puang Allah Ta'ala makkada, "Rabbighfirli," e Puang, addampengika, "wali walidayya," nennia addampengi toi duae to pajajiakku, "warhamhuma," dan kasihanilah mereka berdua, "kama rabbayani shaghira," pada toha engkaku, engkana pura makkamase lao ri iyya ri wettu baiccu'ku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Nennia ipakessi tong assisumpungetta lao ri iyamanna apurai irampengekki denre, pada-padanna idi massilisse bola, mabbali bola, massikampong, nennia ribelai manengngi, ribelai riasengnge aggau bawang lao ri padatta ripancaji, khususna lao ri padatta rupa tau. Nasaba engkana siwettu makkutana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pada toha ri laleng, irampe ri lalenna seddi haddese iya engkae nariwayatkan anre gurutta Al-Imam Muslim dan yang lainnya, engkana siwettu makkutana Nabitta ri sahaba'na makkada, "Atadruna mal muflis?" Makkeda Nabitta, "E sahabatku, muisseng muaga nigaro riasengnge to bangkro? Siapakah itu orang yang bangkrut?" Ri wettunna ritanai ri Nabitta, mappebali sahaba'e, "Ya Rasulullah, al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata'." Iyaro naseng riasengnge to bangkro, to de'e gaga waramparanna, to de'e gaga dui'na, nennia de' to gaga waramparanna. Bettuanna ada cappu dui'na, cappu to waramparanna, itulah orang yang bangkrut, ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Tennia. Innal muflisa min ummati, majeppunna tau bangkaro'e pole ri ummakku, ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, iyanaritu to engkae matti takkappo ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, bi salatin, rigau engkana tiwi mega appala sempajang, wa siyamin, rigau engkana soppong rengei egana appalanna puasana, wa zakatin, nennia mega to natiwi passidekka yaregga sekke ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna mega amala madecenna natiwi, appalanna amala madecenna nateke lokka ri ahera. Nakia makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ya'ti qad syatama hadza." Akan tetapi di sisi yang lain, ri wettunna tuo ri lino, nafoji makkada-kadai padanna rufa tau. Nafoji makkada-kadai padanna rufa tau. Wa qadhafa hadha, dan ia suka menuduh orang melakukan sesuatu yang tidak dilakukan oleh orang tersebut. Wa akala mala hadha, nafoji manre agaganna tauwe ri gau engkana de nahallala. Ya, nafoji korupsi dina tauwe ri gau engkana de nahallala. Wa daraba hadha, nafoji pateppai lima padanna rufa tau. Maka orang yang seperti ini, kata Nabi, mega amala'na neke nafoji maggau bawang wettunna tuo ri lino, makkeda Nabitta, "Fayu'ta hadha min hasanati." Aga nariyabbereanna appalanna sempajanna lao ri to engkae pura nakkada-kadai. "Wa hadha min hasanati," yabbereang toni appalanna puasana lao ri yamanenna to engkae pura naga senna nanre waramparanna ri gau engkana de nahallala. "Wa hadha min hasanati," riyabbereang toni appalanna fassidekkana lao ri to engkae simata pura nagau bawang. Gangkanna yabbereang maneng sininna amala'na, gangkanna makkeda Nabitta, "Fa in faniyat hasanatuhu," gangkanna narekko cappuni amala madecenna, cappuni appalanna sempajanna, cappuni appalanna puasana, cappuni appalanna passidekkana, cappu manenni sininna amala'na fappedecenna. Sementara engka mufa tau pura nagau bawang, mattuntu matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Faturiha, ukhidha min khatayahum," yala maneng tosi dosana to engkae pura nagau bawang. Riala maneng tosi dosana to engkae pura nagau bawang wettunna to ri lino, faturihat alai, nainappa ipasokkong rengeri, thumma turiha finnar, nainappa riaddempekeng muttama ri lalenna neraka faccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah orang hakikatnya, orang yang bangkrut yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Jadi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesimpulanna iyewe katobbata makkada, narekko to pada melo salama ri lebo'na iyewe lino sinampe'e, kotoparo matti ri akhera, engka dua parellu ripakessingi. Nomoro seddi, assisumpungetta sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, assisumpungetta lao ri padatta rupa tau. Narekko makessing iyewe dua, insya Allah engkanitu mancaji sesa to salama ri lino, kotoparo matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Niyake uppanna masolangi salah sewwanna iyare'ga iya dua, maka fajaki salama. Tessalama'ki ri lino, makkotoro manrasa-rasaki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, hadirin jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Makkuangnge nasaleni uleng Ramalang. Dengan berakhirnya bulan suci Ramadan, de' nakkebettuangi makkeda to melo na istirahat pole ri deceng iya engke ripabbiasangi aleta ri lalenna uleng Ramalang. Aja' nalabe'na Ramalang, nateppa ileppe' manettoni, rimunri purata malleppe' teppa ileppe' manettoni lifa'ta, waju sempajatta, sajjadatta, iyapa ibukkai Ramalang toppai meppi, aja'. Aja' nalabe'na na Ramalang, yare'ga purata malleppe' ileppe' manettoni okorangnge nappa itaro ko lamarie, iyapa ibukkai toppai meppesi, Ramalang pai meppesi. Akan tetapi di luar bulan suci Ramadan, mari kita istiqomah, ipannennungengngi pegau'i deceng yang ke ripabbiasangngi aleta ri lalenna uleng Ramalang. Nasaba magai, de' riissengngi apakah Ramadan yang akan datang engka mupi ga napasiruntu' Puang Allahu Ta'ala sibawa Ramalang mangoloe, yare'ga na de'. Gangkanna sebagai penutup engka seddi pangajana anre gurutta, makkedai, "La tahzan bi rahili Ramadan," atau kama qal. Aja' naseng mumasara nasaba labe'na uleng Ramalang. Aja' mupatetti'i uwai matammu nakarena masara ko labe'na uleng Ramalang. Nasaba magai, "Fa inna Ramadana saya'ud," nasaba majeppunna uleng Ramalang melo millesu toppaimeng. Karena bulan Ramadan itu akan kembali pada tahun yang akan datang. Naekia makkeda anre gurutta, iyaro naseng parellu ipatettikeng mata, uwai mata, yang seharusnya membuat kita bersedih. Ayya'uda Ramadana, iyanaritu ri wettu takkappona Ramalang toppaimeng, wa anta rahil, sedangkan engkau telah meninggalkan dunia ini untuk selama-lamanya. Pada engka manenni silessuretta lokka mattarawe toppaimeng, akan tetapi deni gaga idi. Nama kita hanya disebutkan di mimbar, makkeda iyanu, almarhum si fulan sumbangannya sekian ribu rupiah. Padahal iya taungnge nulle idi mengkalinga silessuretta iteppu sumbanganna, akan tetapi bisa jadi tahun yang akan datang atau Ramadan yang akan datang, di antara kita yang hadir di sini asetta tosi iteppu dengan nominal sumbangan yang ada 5 lenappa itamba ri yolona asetta almarhum atau almarhumah. Bettuanna ada, de issei makkeda iratte mufika, iyare'ga nade. Makkuniro rapi palettukekki ri lalenna iyewe katobbae, muare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, lao ri pada idi maneng, khususna lao ri alena to mabbicara iyare'ga to mabbacae, muare Puang Allah Ta'ala, ri munrinna iyewe uleng ramalangnge simata nenriki, untuk pegau iya manenna sininna decengnge, nennia nenriki niniriwi sininna anu nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala. جعلنا الله وإياكم من الفائزين الآمنين، وأدخلنا وإياكم في زمرة المتقين المؤمنين المخلصين الموقنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة والدعوة ويسر، ووفاهم أجور أعمالهم بخزائن جوده التي لا تحصر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد.